Varivarana semkahaiya ngachaili Tangkhul leihai mathānai. Mathālāk eina shichinakha, okathuina tourist spot sāda shichinda khalei ngachaili ithumna khamathā pamsākini. Chieina ishi awungabing, pastor bing rāda khaleibing, ina akha machukchini. Jessami highway chi shongfa lemli mathālāk eina thingrong ringhaosi chiva, tourist kharābingna amang thāda gari thaongai apam. Jessami to Ukhrulwui shongfa chi mathālāk eina ayarwui highway chi. Finch Corner to Kamjong, Finch Corner to Phungyar, Kachai Junction, ara Tuli Junction wui eina ara Khauri Range tāshungda shongfa mathālāk eina semhaira. Hiwui leishili ningshi, leishiwui mi unghāngmilu. Nathum leishi kānakha shilim tingkharda khalei chi maleishina. Tangkhulva, thingrong ningyunni, ngaklu thāda kharmida khaleina, kharda khalei mathālāk eina leingasaksi chiva. Leishiwui azingli thikashik khamang half kilometer eina tangda, chichang chiwui khamathā chi hāngpai malei. Thākha ithumwui, hiwui shangkahai Jessami Road kathā, Kamjong Road kathā hi mathālāk eina mayonmisersi chiva, ithum hi revenue eina ringki kajing leina. Mathā tarākha lei. Highway ungrāda lei double lane. Awungabingna mathān yonlakha, iwui ngaleili sāna ina discipline milu. Hiya masāteklu, hiva thālu masāmilu. Ngalei nota nota laga thāda athumwui khudong china masāngasakini. Laga mathālāk eina ishi hiwui Shangching ja khiwui Lungrei Phungtang hila katonga hi, ashi ina saimachuk Tangkhul hi ato aziva laga mathāna kachangkhat, kha Varivarana semkahaili ithum khikha masāsangtheithuwa. Meitei Tampak tāyangla, ngarāluili ling, thingrong khani ithum lingsanglaga tourist wui apam hotel semda lei, resort semda, center semda lei. Khikha maleimana. Ithumva Varivarana semkahaiwui nature, phangrei lapai, hanggo kaphung lapai, hi ithumna mathān sāsi chiva, ithumwui ngalei hi, ithumwui naongarā thotliva, mathānara. Mathālāk eina kha sāmiserlu highway li kapambing hi da pongainaiwo. Chi ithumna apam hi ara, okathui tourist spot promote sākida khaleina. Act East wui policy li ungda khalei katonga hi, skip li highway double lane, khikha lane ungtaira kachi ringphākhavai lam leimana. Ithumwui ngalei hi makānkhavai maningmana, hili ungpamkhavai sākina, thākha ithum kānnakina. Chieina ithum chi pongaina, iwui kazat kaji hāngngaina china. Kakhaneli, khanao thangrā kharā hi Pastors Day na. Kum peida nawui vang khoktida seihā sāna. Sunday li pam china, Monday to Tuesday va, Saturday va khokti phā pamna hi. Pailāk kahai pamkhong maningmana. Nana katheiva mathāmeikap chi sari sāthang katheina. Iwui chara tāda leilakhava na matheimana. Chi pastor otphungna chi. Mi katongana masākhangaiya tuina shai. Samphang shaida khalei, kashak kazāla khamathā samphang shai. Tuila kachung shai thālala, Khristawui eina da nawui vang, nawui naowui vang, nawui ngaleiwui vang da phungkharā yaokahomali, ningshihaira da seihā sāmilu. Nali ot miphalunglu machi makho. Kha iwui yaokahoma kum peida nana iwui vang seihā sā ningshihaira kachi china sokmikhuilu jinu. Leila, lupā phangāla milu, sugar kg akhala milu. Chiwui ringkaphā chi ithum ot chi expect sā maningmana. Kha nana ili recognize sākhami, ina nali iwui wuklung tongda otram thukhami hi Varivarana khami relationship na. Mamalaihaisa, Pastors Day rārada lei. Ithum chi, nathumli ot expect pa maningla, ya, iwui yaonaona ili leishida kaji chi pangshapna. Chieina chi Pastors Day rārada khalei mathālāk eina sāmilu. Chi nathumli saklāk eina, ili avang rāleida khalei, kathānabing rāda khalei saikorali pongai. Ara ithum ngazin hiwui maisā tākhavai sāsa, chi matāranglakha ina ningkashi tui hāngngaiya. Ishiwui Women Secretary Yaopei, Varivarali seihā sāda lei. Varivarali seihā sāda lei kaji otsak eina thei. Seihā sāda lei. Yaopei hi Tangkhul tui hi kakāla kā matāma, katāla matāma, thāda vākahai thāda vaina. Awui tui. Awui accent yangna shiyapai. Ana hāngvākahai chi matāluimana, makāluimana, straight vākahai. Shongfa si ya thao phānāra ini. Thālala, awui tui chi makhalanralāk chi kho. Ngatartina vākahai makhalanra chi. Leishinaiya yaopai. Varivarawui otram khangathana. Ishāvā ngarābing, thangkha church hi thārada ring masāmana. Awui atamli mikahai chi, mathāda sākhavai kasā, aya ishāvā ngarābing, lairikla mathei, Bible la mathei, khoktida seihā kasāwui athei chi, hi rāshok china. Thākha ichu, achu ithumwui thotli ithum sāsiyo. Yaopaili ningshilāk haira, Varivarana somida, association wui kathānabingna katom milaga, department katongawui sā chi, Tangkhulwuina, Tangkhul chi Varivarawuina. Maringmeiranu chi, tarākhala mahāngki chi hāngvāngaiya. Tangkhulli ara khani, Tangkhulna ringtheikhavai apong akhamangva ot kasāwui ngashan haophok revive sāra. Tangkhul pokasā miyur maningmana, Tangkhulwui ngalei sufficient leiya. Imphalwui MLA hangmati hi, Nongpok Sekmai to Pallel, Moirang to Yaingangpokpiwui 20 kilometers alungli MLA hangmati leida leida. Leishiyawui kendrawui sharuk matiwuili akhala makakāwui area li pamda khaleina da. Ithum kayākha ringkaphā khalei ithum Varena mikahai. Kha ithumli khavātva, ot masāthuwa ithumli. Ot masāthuwa. Avāva kaikhana thā, avāva eina tangda masāmana. Ithum ngachang kado sāsi mashānglapai posāki jing lei maningmana. Ili lingsangkahai squash, akhashi lingsang chi shākhalangda matheida lei. Azingli tali kahai angkorpai chi tin tharā shokda leili. Chi ngalei sufficient lei ithumli, ithumna ot sākha, ithum ngalei ot kasāwui ngashan hi, shimānkahaiva ara ithumwui naongarā, ara miwui ngaleili. Lampongda nganinglaga pung, ngathor pung shiniwui eina ngayā, ngazin pung shini vāshungda sir, madam da vāpamlaga thing maku tanda khaleili, inao phakva sāda leida maringphālu. Ngaleili ungranu, hili ot ungsāranu. Iwui ngalei shichin theilu, nuithotbingli ithum ara iwui ngalei semkāra, iwui ram hi semkāra kachiwui nungsi. Chili langphei pheilaga ungthang hon yangkupai kungaolu, chikini, khi ungsāra. Unglira dalo, pai maleila, kachi atam rāra dalo, chieina, ithumwui Tangkhul ngaleili akhamangva, work culture hi revive sāphalungra, ithumna thānda sāra, iva ot sārai, ot sākai, aruila ot sāi, ot sāsi, ot sāwui ngashan haophok kahai tharanva, Varena ithumli mikahai athang hānghaolu, kangpatu chi sāmi, number shi chu chi sāmi, kangpatu lesson wui lungli, leida khalei population eina hiwui, lei ithum ngam thālāk eina ngahong chi shichin theisi kajiva, ithum hi, teokha ringphāpai Varena mihaida leiwo. Chieina ot kasāwui ngashan, makaphā chi pina kakharam wuklungli sanghailaga, kaphung hiriri poppy ling kaphok chi, ishi East li matheira kaji dong. Tangkhul area tarākha leihaira, East hi, poppy khaling chākha matheina, linghai sākha chungwui eina sāmang hānghaolu. Bible na, Tangkhulli nganaokha Bible hi malaihailaga, Varivarawui ngalei hili iwui kakharam yangkui sāra jiko, achi mahai maraola, jina sāyanglu jila. Hi leida lei. Law madarkarmana Tangkhulli, hi shap jinda. Chieina, ishi East li ringphāna, mathālāk eina ngahong hi preserve sāsa. Shim building akha haikhamiliva ngahong haimilu. Shim chiva, tirmong kha khi sāngai khalei pamungki do. Masi mapamkali vaoki do. Ngahong haimi kha generation wui treasure ni chi. Aja ithum, akhama inaona shichinki kaji ngahong thulaga, Ukhrulli shim sākā jiva, nawui arasāwui ngalei, lan shukhuilaga sāida khalei shim, i makahaomana chi, chi mangkhamang building ni. Nawui lupā phaiwui dedu chi phādala, ngahong yortālaga iwui ngalei hi, akhama inaowui generations li shichinki kaji, chiwui masi masākatonga yortālaga Ukhrulli, shim sāsangmi shi Ukhrulli ara, tarali tarākhaliva, nayāmsa hangshini kahaira de April liva. Tarali tarākhali, chiwui chang kahaira de. Thākha after 20 years liva, okathui kathemabingna predict kasā hi, 2020 liva kero ithum thaora. India na thangkhali shinda khalei, 46 lakhs barrel shinda khalei de. Thangkhali, 46 lakhs some thousand sanglaga, thangkhali thaora shinda khalei hi, after 2050 liva mathal thenghaora chi. Thenghaolapaida khaleina. Laga chiwui, kasāwui eina mengkatā chi India wui city mati zangda ngaphumhaoki chi. Madras wui, Ara Goa kathāwui city ngaphumhaoki kaji okathui chiwui threat rāda khalei atamli, ithumwui ngahongli mavātlākla pamda khalei ara, iwui shimnao akha sākhavai vang eina mitmi makhuithuktalo. Leikashi Avāvā ngarā, awunga ngarā zangda leiakha lupā lakh chiva nanaona khivang khi maningmana, thingrong akha sakmei kho. Sakmei. Ukhrulli yongchak matheira de pāng maphelu. Ukhrulli yongchak matheikahaiwui arong akha rupees na thing maku samphang. Yongchak mathei climate change eina nava lupā kachang kachida 3000, 4000 eina tara lomangda khalei. Change hi. Ithum mi mashoda ringphārāda leiwo. Lupāna maningmana. Varena semkahaiya nature hi, hi kumtai ko. Iramva shap leithuiwo. Mathālāk eina rāda khalei awungabing, rāda khalei pastor bing ithum zanglaga ngalei generation wui vang, hili seihā sāpamda Varewui thongthang sākhayang sālailaga i kathāda ringra. Chieina chi saklāk eina pongai rāda khaleiyabing. Ithum hi Vareli kathei mina jiakha thangmeira dala. Kakhaneli Tangkhulli ithum hi manglāwui khamathuk darkar sāi. Manipurwui church history li 1923, chiwui mamangli Mizoramli shokhai sāi. Mangko chining 1923 li Somdalli rung. Chieina ara tampakli hi Happy Land nao mazang Tungjoyli 1923 li shok, chiwui malao shok chi. Till 40 vāshung. Kashika break laga 1970s li ithumla thuinangde. Chiwui manglā khamalaowui ringkaphā chi church kachiva, church khanini kathum, church member kateonao mang sālala, preaching rā, ishi rāra kho da phone kasā atam maningmana. Varena kasak haira da mi maku rākha, thum rārākha, khalei nei khuishokla hānglaga ngayā khorum thailaga ila, ithum nganduilaga, chi emotion kasā chi ithum thuinangawa, i manglā ot kasā thui samphangawa, chili tui kasā chi, 70s atamwui, ramai khani rama khayangshi sā chi ngavamlaga sochaplaga, athum ning ngatei khangarokwui ringkaphā chi. Tangkhulli chi darkar sāi. Reverend ithum tātarā khalei. Reverend hi, hiva certificate maningmana. Chitharanli Reverend machilu, BTS tamkahai akhala maleikasā atamli, thālala church mitmit ngacheida, ngalei ngacheida, hormang sā chi horhailaga, mikuirang kasā chi nothailaga, ramakhaina kamakan ngarok kasā chi sāmi tu anam bashi machilu. Ithum Tangkhul tung eina shingkap, mangring ngarokla leikasā katonga highway thāda sāhailaga, ngayā tangkhamangli zatlala sā maningla mikumona, hai, makachi ngalei apam leikasāwui leikashi chi. Akashi leingasak khavai, pangshap akhava, revival na. Revival hiva, resolution makhuimara, wuklungli ning ngateira. Chi darkar sāi, iwui yaokahomabing, leikashiyabing tonga, Tangkhul ngaleili chi darkar sākho, ithum Vareli chi iwui ningli chuina haida hāngngai china. Ngalei yang thengmamān. Kamjong eina hi Shangchonni makuwuili, tara nalali khalong chimna tara matheithu. Chi sāmi tu, Ukhrul chi tāshang, tāshang namrei yangshangli nalali tara nao khalong chimmi. Phungyar alangwui, apha alangnaobingli ngahānla. Alang eina phungyar ngachaili, culvert kahaka khangalung khalei yiri deva April ending tara long sāda chi, ara malongthura. Ina sākum kangpa chi tā chi, vānao akhala paida khalei matheimana. Krehangwui tara phazā hoi pamda ara maleithura. Gari lo kashawui pāng makaphelu ithum. Khak masuipa atam rārada lei. Ngaleina chithā, Vareshiwui mirinna thengmamān, phākha ithumwui ringkaphā khalei leira, hope makhalei generation rārada lei kho, chieina, ithum chi priority milaga, oh, iwui sharuk zanglamo, da ithum chi machukkhavai sāsa da, atam zanglala rimeikapta chi pongai china. Ara, ithum Varewui tui hi yangsa, Isaiah li, Varena hāngkahaiya tui chi, aruichang pāshok haira, chieina ngasoda ithum chuinungsa. Mikumona moreili tātungthang honwui eina mi Varena aruichang hili lāksai. Varena mikumoli kaphā hi, ithumna ali maphāmada yonkahai pan. Varena phārā jina. Awui mi sāhao, awui sakrin khuihao, awui khakha sangmikahai mikumoli, khangatei katongawui sem china aliva awui khakha sangmilaga, ngarumsak leikhavai, fellowship leikhavai semkahai di chiwui vang eina, a Varivara hi mikumona yāmkahaiwui khangashei ala leihaida, mikumo phākhui phungra da, Adam, na kali lei? Varivarana Adam leida khalei matheisi yo, kapāna yo. Samtheilo. Kha Adam yang yonkahaiva chi avā, i onhaira ko kaji response sākha awui lungli realization leingasakngai chi. Awui makhalei, makathei maningmana, awui pamkhavai makathei maningmana, kha awui i onhaira kaji mathei ngasakngai chi. Machithuda. Chithangwui eina mission hi mathang mathang tālaga ina chongcheoga. Tāchi mission haophok khavai apam sāsai. China ithumli, Varewui leikashi khon chi aja rāshungda, vaomamān, vaomamānlaga aja rāshungda, vaoda khalei kho Varena ithumwui vang leikashi khon chi machatlākmana. Mikumoli ngatang khavai. Genesis chapter 3 wui 15 li. Shanao, nawui athā eina, Pharaoh hiwui athā ngachaili yangshi ngasakra. Nawui phei machili awui kuiya ana makaira ji. Kha nawui naothei chili awui phei machina naikhaira jihaidalei. Chi Pharaoh eina shanaoli maningmana. Varewui Satanwui kingdom chi sākhaira ji Varena. Shikahaida Genesis chapter 3 wui 15 li. Mikumo shimānkahaina ana awui plan akha chithang haophokna. Chili Varena salvation wui plan haophok kahai. Naikhaira thangkhamana wungram chi sākhaishapra ji Varena. Khipāwui athā eina shanaowui eina. Varena chi tuingashit sālaga, mathang mang chiwui thili, Varena, okathui Adam to Noah wui 10 generations da hāng. 10 generations sālala chi kapai maningmana. Methuselah 969 kharingda. Noah maningla, Enoch maningla, khangatei katonga. Zingkum 700 kāda generation tharā chi kayākha chungmarao. Aja Tangkhulli mi, zingkum 100 kakā pā maleina akha khani leidalei. Thākha, chitharan, mi akhana 800, 900 thuda leiakha, mi chi kayākha chungda leira, chi vāshungda makhaona haoda, Varena sāshimānser hailaga, Noahli, thā sākhavai pangkhuida. Awui shimkhurli hokhuida. Laga ara chiwui eina mayāsangluishitlaga, Abrahamli yur akha kapā, semkhavai kapangkhui. Chi awui salvation wui, preparation wui milestone sāra kapangser. Kapangkhuilaga Israelnaobingli, Varena, he, nathumva iwui mayuk sāra kho, okathuili nathumli ngayoyan sāranu, da Varena athumli kapangkhuilaga sem. Chieina chi ngarān mamānda leilaga Varena marān hi mathang mathang minor, major prophet katonga chi hora china. Laga lastly, information kuphaira, prepare sāhaira chieina, silent year 400 shikha leikahai thili Jishu rākharā chieina Paulna Galatians chapter 4 wui verse 4 li khi hāng, atam ungkashung tharan jiakha, since kongli eina polaga Varewui preparation chi rāmamān 1000 chi rākahai thili, atam ngarānser kahai thili Jishu rāpharai. Chi Varewui plan na, ana naodala thot kachivawui vang eina ana huikhami free eina samphang khavai khalei mina khami chi khamong rāshok khamili na ilili pamda khalei. Text hi ara, Isaiah wui text hi, Isaiah wui atamli Israelwui leikasā morei chi ngaleiwui manglārin chi kayākha makhao sākhala jiakha, ina pāki, 6 hi. Phei mayā eina thuilaga, kuitāshungda khamathing maleilākmana. Kha khuwor, khangator, ashee kashok, khamamang, kasurla masurshok hai, kharomla marom hai, arila maneoma. Mi akhawui kazāda khalei, ngatorda khaleili, illustrate sāda khaleiva awui spiritual condition chi. Israelwui khamakhao chi chak khalei sā chi, phasā chi akhamamang, shinaimang, longtālaga, arila matei, khaneola mateo, kharomla marom thākha mipā chi, mili nganaingaida leirala, nganamshida leira de. Varena Israelnaowui khamakhao chak kachak shida kahāng de. Israelli chiwui vang Varena khangahotlu. Varena chili Israelnaobingli rālu. Ina nathumli mirin hi akha shingasan lunghaida khangahotda Israelnaobingwui tuina. Maramva, athumwui manglārin chi verse 2 li pākha, ina naonganaokhuiya, ara malaihaowa jida. Verse 2 li khi hāng, ina nganaokhui, gathā eina tangda awui akhon chei. Ina seikai kasā chi, sei tarākha leilala akhavā rākala, fulala akhamei khikhala kathei chinda. Funao chi ara akari chi ungrālala hi iwui master wui karina da thei chinda. Pastor wui kari thei chinda laga Varena khi hāng, iwui miyurva iwui azak matheithuwa. Iwui azak matheithuwa jida. Thākha kayākha chakshida vākahaida leira. Shelap. Varivarali malaikahai. Varivarali malaikahai awui sāmiman. Ana Varivara ali nganaokhamiya, Varivarana khamathā sāmikahai katonga malaihao. Awui kazā chi ngahāsa lala mamayāla, aning sak eina vākahaili example khamina. Chiyākha kazālala ngahākhavaila maphaningma. Mina thuinamna ningkachailala i thuinamhaira da makatei miyur thāda ringhao. Chili hailāklaga Varivarali ngakaishida, Varivarali rebellion sālāk eina ali ngakaishida vākahaiya miyur sāhao. Chimang maningla, Varivarali haihailaga, miyur kateili iwui Varivara hailaga, chi, akhava malaihaowa, chaola. Akhava matheitu chili, khi hāngra. Chili chakshimei khi leira. Nana pharākakhui nao china, chāmmanglaga maliplāni kalaga ana, "Hey, nao saipamla chi, avāva chak matheitu kana, wuk kakhanangwui chara tara de." Israel chiwui phipam rāthuikahai. Israelwui atam hi chak kachakshida vākahai vang eina, Varivarana rālu, phap tāda ngasekhuisa da hāng. Kha khamangva, Elijahna repentance wui invitation li akhamangva condition akha mida. Pāng machikhaivalu, nawui wuklung eina ning ngateilu, jina, wuklung tharlu, rameinaoli mayonmilu, khamashung chi sālu, chi atam chitharan athum Varivarali makhokharum maningla, khangachāwui shimli vai, temple li khorumai, ningkhami pai katong mayonna. Aja Tangkhul ngaraichai, meeting la sāi, conference la sāi, church la kai, taila miya, khongnaiva maringrum theimanda. Khipā meeting makālei kida. Israelnaobingna sāda khalei katonga chi khiwui vang eina chi hānghaola jiakha athum Varivaraliva khorumo. Kha ishong rameinao maravāhongnaoli mamayonmirarthu. Marānaowui lan athumna ngapon sāda khalei, akha eina akha shitang roksangda khalei wuklung chakkashi saikora chiva leilaga ili khorum chi Varivarana atungli verse li khi hāng? 13 li. Nathumwui phakaphayā, nathumwui khokharum, nathumwui seihā fasting chi iwuili ningkachai haowa, makhuisangpaithuwa kajiva, wuklungva makhaoda leila, matharthula. Chieina ana remake kapta nawui wuklung tharlu kajiva, nawui wuklung ili rāhāmsanglu. Rāhāmsanglu. Chieina, chithākha ana, nana mashun chi mayonmihao, nana leikashi chi exercise sāhao, marānaoli mihao, kaphā chi kila sāhaosi, ina ngalei hi raimira kaji Varewui promise da, awui tuingashitna. Ara chieina, ithum Tangkhul situation phaningla. Aya 29 September chi Tangkhul church history haophokna. Hunphunwui eina, ishi pastor wui, shimkhur athumwui ramwui eina, mi chiko, Hungpungwui eina mi kathum tharāda khani rāki hi chi, aya 29 September nani. Chiwui thili, mathang, mathang rālaga, 1920 ka 10 wui thiliva church mit, mit vāhaoda. Ishāwona, ili kapharā, ishāwo, ishāvāna, ili kahāng. Hey, inao, ithumva, aja evangelist sākharāli, jiakha kong mashaomana. Chowkidar na shim, shimli hāngvālaga, hey, ashama meeting kāra jikho, chieina kālu, da hāngvāser hailaga, mayā kakā chi. Ting, church kateonaoda. Akhamava fasting khuira kho, chi chi, seihāva sālaga fasting kakhui chi, ringphāna haida thang kaji khani tangla khui chimo. Ishāyina, ngathor thuikha, laa vāvā khanini sāiwo chili nangge, ina vāki kachiram, imik eina matheira. Khaleila kavāshungra, kazing kaho apam chi, laga ishāyi hi, thuichap, chap chida chi. Thuichap ting ya, ngathor harkhongaiakha, iva ava masamphangmana, thakna thuida. Chieina ayina yurkaiwo ishi, ava thaknaida. Ishāyi ningkapi chi, thuilaga pung kathum, harkhongaiakha, laa thuisālaga chap. Ayi, khivang le, chi, oh, leishinaye, Vareshi shokta thar. Khararli khum kazat, laa tarākhala masātheima. Chikathā laa sālaga kazat chi, ya leikashi, da thuichap. Chitharanwui Vareshi. Ara chi sāmiwui eina number shita shungda. Shongfala malei, sā sākashina mazatkapai atamli, mangacheela, Varivarawui tui hi shākhaina vāhāng, shākhaila hānglaga, hāngmaron khangaina mapamkapai. Acts li pikahai thāda mapampaithu chi, leikashiyabing wuklungli zanghaomo. Chieina ina samphangai, alila hāngngai chi, ala hāngngaina haoda, Tangkhul Vareshi mit mitshok haidala. Mavareshibingna rekharek sālala mangachee chi atam. Mathang mathangla Tangkhul vākapai mang maninglo. Makāncha Tangkhulwui boundary, makānchaolaga Pumeili, Meiteili, Maringli, Tangkhul katongli, Tangkhul rai jiakha gospel Bible phungrāda leira da, khayāshi kasā miyur chi ithumna wo, ishi ngaleide. Varena kayākha leishikhala. Mangasāmana. Aya 1980s wui atamli ina pastor thuikasā thāda atamli, ili John Hao pamda lei, ithum kaikha leida lei. Chitharanwui Vareshi ringphaningla, Kangpat to Phungyar meeting, Shakokli women kasā chi, ngachin zimik milaga vāchu aphaina, na ringkaphā chi hāngphai khaleira. Nambashili meeting katā chi katong, khani tang Tarongli apilaga khavāna thāla ringkaphā ngavai makhaleiwui leikashi chi achu. Ithum Bible kali vāhaokhala Reverend bing ithum machukki tai. Building masāphusei, church haiphulu. Ithumwui Vareshi Bible hi kali leida leikhala da ara kapiao chili tai. Israelna horkahai hi, hi naothai kajina Israel. Ana, ya, ina nganaokhuida laga ara ili malaihaoda kachi miyur chi. Ithum sāhaoka. Ishāvā ngarābingna mapi mapamla, ngayā manglāna kasak haowa jihaida, Tangkhul tungwui preiva chi, manglāna ngayā chi navālu jihaoda, ngathor kazing mathānranglaga, meira singlaga, chongdanli tālaga, Varivarana chithālu jida tāhāngkhami relationship chi, paokaphā wuklung chi aja ithum maleithuda. Varivarana leishina haida Tangkhulli somida. Manipurwui state Tangkhulna mungda. Tribal ngachaili Chief Minister Tangkhulna kasāda. Tribal ngachaili first women MLA ithumna kasāda. Church, Manipur Baptist Convention wui first General Secretary Tangkhulnaoda. Mathang mathang cabinet singtāda. Maringli first Executive Secretary chi Tangkhulli ishi TNB da. Meiteiwui first CBCNA kachi ho evangelist chi Somdalli Tangkhulda. Tangkhulli Varivarana sokhami hi chingri kahai mayā prosperity chi leisāda till 80s. Kha aja kali vāhao. Khiwuivang khala machukyangli. Machukyangsa ithum leikashi ithum tong. Israel hi Varivarawui tuina tingkahai, tuina thākahainava. Athum Varivarawui manglā rinli kahāng makhanganāva thei chi phasāli kachot kachāng. Arui verse 20 va singpatākha, nathumwui ngalei ramcho hao. Naongalāva nao pheichak makhon mashāluithu. Nawui miktāli napreivali mina katuk achak thei kachi chi mathang mathang rākahai chi Varivara malaikahai vang eina tula. Aja ithum Tangkhul hi khi vātda leikhala? Thangkhameila mavātmana, lanla mavātmana, reikasang zatda lei, kha ithumli khi vāhaokhala chi hi vātda lei ara, Varivarali malaihaira. Ava ngarā, izarva ngarā, inao ngarā, ojā ngarā, iwui leikashi yaokahomabing, ithum thuklāk eina machuksa ara. Varivarawui ara kayākha sakshikhala chi, Varivarawui tui hi malaihai eina hānghaolu. Tui hiliva mobile sakmeida khuilu. Rup hi 1000 print sālaga CSC li kahai kum phangā sang chi. Mobile va, Ukhrulli mobile kha hi thāda kathum chi khalei chi. Thangkhali mobile pharāli azingla mazat chi. Kachāng akhali mobile shāphā yo kashapa pam. Laga iwui Tangkhulwui ringkhavai Bible pāva zingkum akhali lu. Thingkha copy la mayo kharawui, Varivarawui tui thengkahai rākachang maleithu chi. Calculate sālu. Ithum ringphāngi la chi. Varivarawui tui hi khuithuikahai atamli okathuili khani tekhaowa. Varivarana mikumoli semthang won shichinlu da mikahai material khani leiwa. One, leikashi. Leikashi hiva Tangkhul, Kuki, Naga, kachāma, kashāng makhaila katonga ringrumkhavai Varivarana leikashi hi mikahainawa. Leikashi maleikha ini maringrumpaimana. Leikashi thenghao. Leikashi Varewui hili shong. Mina khui maningmana. William Pettigrew na ara chili pamlakha, awuklungli Tangkhulwui vang chara thāda seihā sākashap chi, mala mashokmana, rimaila maningmana, kashungla maningmana, Tangkhul shimānda khalei vang akhuktida seihā sākashap chi, leikashi sangmikahai vang eina. Burma wui Adoniram Judson na missionary na, ani preigaharna, Burma ngaleili Varivarāwui tui hi haimi phalungra da kaji hi, feet 5wui square li, masho kashi, phalat kashi, thangkhali khamui tangkha khamilaga, pamsālala Varivarā, Burma ngaleili Varivarā nawui tui hi aram tuina kapi phalungra. Apreivana, nao kapharā chi, phasā kaona haida na shimānkhavai maleithu, ana maungthu. Shorokli zatlaga preinui, preinuili, ya, inaoli na kha shimānmilu se da pokzat missionary de. Thālala masanungmana. Wuklungli chuida khalei leikashi vang eina. Wuklungli leida khalei leikashi vang eina. Leikashili kongkān maleimana. Zingtun zingsho mangavāmana. Kamo khaori mangavāmana. Akhana kaji leikashi chi hili zang kajina wo. Chi hili Varivarāwui tui thuiakha leikashi thenghaowa. Shimkhur preigaharlila chi papa. Chi thenghao. Aja ithum khi thengda leikhala yanglu, Tangkhul leikashi thengchang thenghaira. Thenghaira. Reverend ithum mashaina tangda mapamrum theilaga, inaongarāli i kathāda chitheiura. Leikashi hiva, John li pākha khikhala jiakha leikashi hiva, iwui identity de, John 13 wui 35. John chapter 13 wui 35 li, nathum akha eina akha leishiakha, mibingna nathum iwui sākhangathana da theira. Tangkhulnao hi Vareshina da theiki kaji, hi leikashina theiki kaji. Laga aja ithum maleishi, yaokhoma Reverend Remember la leikashi hāshok, ala leikashi hāshok, iniva apply masāakha Varivarāna pāng pheda leira ka, achara thāda leira. Wukhanangda leira. Yo, nala machuk yanglu. Nawui naomayara khani machālākthu chi. Avāvana makhanang. Nawui naomayara khani ngathor ngazin machāla akhana makai, akhana da okthuida lei, akhana thivālala chingri machimara de, Varivarā aja kayākha wukhanangda leira. Leikashi thengkahai community wui building khi sāvaira. Wukhanang. Kakhaneli Varivarāna okathuili akha mide, justice mide, mashun mide. Hina, rameinao, vāhangnao, kachamnao, kashānga makhaila yangraichaina bichar sāmikhavai mashunli khamina. Lei Bible thuiakha mashun shimānhaowa. Tangkhul ngaleili na mashun kali samphangda ra? Kali samphangdo? Ridava, Varivarā leilaga, Varivarāli theilaga va, hey, chi mathālu, chi chi kahāng nganā kasā miyur ithumva. Khongnai miyur thāda ma, ithumva kahāng nganālāk kahai community na wo. Awungana, hey, chi kahai chi pāmakai chi miyurna va. Aja, rameiva akhawui case chi awungali khuira, phalat mihao. Ithum mashun kali shimānhao. Khangachee malei chi. Shāra kajiwui verse hi mazangthu Tangkhulli. Gari chak khamathā chi, 80, 120 speed eina thaoda khalei chi, khisangna thaoshapda brake zangchin. Tangkhulli akha tekhaoda, mashun makhaleithuda brake maleithu. Bible liva shāra, hai. Hey, marānao, rameinaoli machipatlu, Varivarā ili jida. Ili jiva ina judgment sāra ko jin. Chieina mi theilala matheilala, oh, hili kha mi theirali chang Varivarā leida kaji chi leikasāna ara chi maleithu chi. Shāra kaji Tangkhulli, hili mazangsak mapāthu chi Tangkhulva. Pheisā kapei sālala, awui ngalei chi tharili shunkazā chi hili vāshunhailaga, mi kapeila shunlaga ungshap chi Tangkhul ngalei. Shimliva Varivarāli seihā sālaga anao officer sākhavai seihā sāda khalei. Hishongva ngalei thari kaphukli mangachee chi. Hiliva fasting khuilaga, apāng pelaga revival sāda khalei. Unglaga iwui shimliva, iwui shimkhurliva khamashung masāmirarthu chi. Nagalim for Christ na da, fasting after fasting, khuikhuilaga, pheisā kazāli zatda leiakha, miwui scheme li zatda leiakha, Varivarāna matheimarao mala. Yaokhoma ithumwui otna hāngki kaji. Kashaikhavai maningna, raikhavai kahāngna hāngda khalei. Nathanna awungali vāhānga. Nathan i kathāla maningmana, ila Nathan thāla maningmana, kha Nathanna. Varivarāna Nathanna mapampam makho ngaleiwui awunga makhao kachaira kho, a mapammada. Yaokhomabing ithum kasai kha mapampaimana wo. Ngashiki chaida. Tithe marāki chaida kajiwui thingla maleimana, mahonglala mahongra, khumlala khumra, Varivarāwui eina chaka khamashung chi vaoki kaji atam rāhaira, maram ngalei hi minhaira. Leikashi thenghaira, mashun shimānhaira, thākha ithumwui security kali lei, ithumwui ringphā kali lei. Machuksa ithum tong. Varivarāna mapenthuida. Mapenthuida, chiwui vang eina ara, ithum hi, chiwui athei sāda, achā shāwo ngarābingna, maphāmana da maloshok kahaiya, mirin chi ungluida lei. Samkhamang maphāmana da shāvā ngarā, ngathor singkhor chi, kashak kazā sāda ngavamlaga ringkasāda. Kayāngli ameo hailaga chili khorumkasāda. Shimwui kameo, ramwui kameo da khorumkasā miyurda. Katonga chi sakhailaga Varivarā mangacheemana da. Ramwui hangvana na thuihaolu chilala, Tangkhulli khunao shokda khalei chungmei Vareshina da. Vareshi shokhaikha kashamhao, kashamhao kashida chungmeiva. Thālala mang i chi makahaomana da, ishāvā ngarāna hi maphāmana da maloshok kahai ara, Tangkhul khanuithot mayuisangluida lei. Oh, khangachee. Arei arai kashai, samkhamang, mayarnao shanao phaokimana. Ukhanang, preinui, gaharnui, manglakha, pung 10 kataikha Ukhrul town li mazat khalei. Inao ngarā, iwui ngaleili, Tangkhul hi iwui ramna va pung 10li shoknala, khi mathāki chi ngalei chi ara, aja ithumwui ngalei hi, iwui nao pung 7 taikha machihoshok khalei ngalei sāda. Security maleithu chi. Nana hili inao Ukhrulli lairik tamda khalei china. Pāda khalei chungmei. Arei arai shai chungmei. Kathi kasā chungmei. Ridava. Khongnaili har, rarāna kashaida, kuimang taisāda, khipāshikhala chang. Ara, chili nao kathei sai chi, chili nao kathei sai chi, bathroom li chili kachina pemkahaiva atamli ithum hi, ringphākhavai khaleida leifala, chi maleimana shāvā ngarā. Maleithura. Leikashi rākazipda khalei ithum hanunghaira. Chiwui vang eina ara hiwui Varivarāwui tui chi thenghao, leikashi thenghao, khamashung thenghao, ithum Varivarāwui maloshok kahai makaphāli hanunglaga ara shimkhur mit mit kaitāda lei. Ina hāngga, iva vision maningmana. Ina seihā kasā atamli marakrakli Varivarāna chithei. Ina Ukhrulli pastor sangsāhaora da i fasting khuilaga, ngayā shong Varivarā, i kathāna, UBC li sangpamlu chi, i khi sālu chikhala chang da kakhum thang hon, mangshongli, ili. Remember da chithei chi, tampak khamashā akhali, hi Ukhrulna da ashat eina, shim chithāda sālaga pamli. Chichang chili, akha kateonao akha. Aphei, tangakha kakā kuloma kha maleimala. Aphei mang eina. Chiakha chacha. Chieina ara ina, nai thadura da, nai chi machithu chi. Shokhai. Laga paishok chiva, hangkha thāda shoklaga shokhai chiva, shikpi onthuihai. Shim chili, ana akhali vāphu, khaleilakha yong ana vākaphu, kui shim chi mit minmei chuida khalei. Ya, Varivarā da vaosā chi khikhala chang chi. Tangkhulwui shim manglā khangayān sāsaiva. Aja Ukhrulli pamda khaleibingli theira. Kayākha shimkhur chara tāda lei. Kayākha khanangda lei. Naowui vang eina mapi mapamla kayākha chara tāda lei. Lupāla thenghaira, lanla thenghaira. Awungalawui shimli kat maleithura ara. Iwui building sāda khi sāvaira. Iwui shimluiva thingkānhaira. Leikashi ithum sakshinada hanunghaira Varivarā. Varivarāna mapenthura ithum ngaleili. Church kahai. Ithumwui church. Yaokahomabing ithumwui church hi. Outer layer wui development va mit mit kāda lei. Church mathānai, quarter mathānai, gari mathānai kha, manglāva spiritual va thengmamanda lei. Meeting kakā malei, Bible kakā malei, kapā malei, seihā kasā malei. Khare ithum thuikathei, ina Moirang panli pamlakha, akhali vālaga, ngathor, ishāvā ngarā chi lui vāura ka seihā sākhui. Ngayā rākha church chi seihā zang kasāna hithā. Ngathor rākha, katonga church chi Sunday maningla pui sājarava. Sunday li chowkidar na shungkha man Sunday li ashona khipā seihā kasāla malei. Seihā kasā makhaleiya, manglārin chiva khak makasui mi ngaraichai. Hiva breathing day, manglāwui spiritual day. Yaokahomabing ithum Sunday ngathor kālaga mi rākāda khaleiva chi pana maningmana. Monday to Saturday li, iwui yaonao kali zatda lei, wukhanangnai. Varivarana ithumli Mapen china ara khangataina, us, shangchingli kanta kathi kanta shaodalei jiakha, us, khararnaopa chi thi jire. Aruiva, avāvana naongarāli chitsan sanlaga, kuphailaga, shim mayonda khalei, tarākha sangda khalei. Avāvana naongarāli chitsanda khalei generation rāmashothui kahai. Chieina, ara, chieina Isaiahna awui targeting verse chili kahāngva, ili rālu, ngasankhuisa jina, ngasankhuisa iwui hope akhava leikhuiwo, ningkhān eina machinda Varivarava leishina haida. Ithum avāvabing, nao kapāpali leishimeida, kapāpali leishimeida. Avana, ina condolence khuikhavāli. Ya, mai inao hi kahāng manganāmeikapmana awui vang eina iwui shimlila theng, almirahla shaokhai, chila li, iwui kashan chonla yorsākup thālei, ojā leishinaiwo. Thang khanida leikashi tuila mahāng, katongana kharar, akhana kharar rālaga, atam chādala maungphāsāma, shimkhur phakazālila mazangma, shimkhurwui kapi atamlila maungma, leishinaiwo ojā. So chupta puna. Shimkhurwui ringkaphāwui akhi khamanchoi masāla thikahai leishina kho, kahāng manāli chida. Thākha Varivara hi ithumli kayākha leishida leira chieina Israel, Israel, nava nao chitsaina wo rāluilu, ithum ngachamkhuisa china, chilaga ana option akha mida, lastly, verse 20 shongta china. Iwui kahāng nganāda nana hanungakha, ngalei hiwui athei shaira, chi ina ngashitkahaiwui. Iwui tui hi khalanaiakha, chiwui consequences chi raikhai shaira. Mamalailu, seihā manglāli nganāsālu machimana, khuisangsālu machimana, khanganisālu, achikum, seven zingrot rāda ngalei mit miminda khaleili, ngalung kahak kahak ngaminda khalei chi, Tangkhulwui shim, shimli shiryaokida khaleiya, Varivarana ithumli warning rāda lei kho, church li pamkasāva machimara jihaida lei kho. Iwui tui maningmana, Varivarawuina. Leikashiya rākazipda khalei saikora, nawui mirin, nawui shimkhur, arui nawui naongarā kali leida lei phaningla, arui chang hi, Tangkhul haipulo nawui naongarā kali leida lei, nawui shimkhur kali leida lei, Jishuna arui rāsi chiva, nawui shimkhur hi, Varivarali khuisangshaprala, khuisingram vārala. Ina inaongarā, ipreivali hāngchina. Ishi nala, lairik kathemla zangra, mangkhamala zangra, okthuina. Kha khamang ishi shimkhurwui theme va, katonga kazingram vāra, katonga Varivarali sheba sāra chimang. Na government employee sālapai matheimana kha, katonga Varivarali sheba, kazingram chili. Ngazin, phazālaga, inao maungthuda, jiakha, maringphāmada. Ngazinwui phazāli eina tangda, inao ma akha maungpai kha maringphāmada. Aho kila chot. Kazingram katang mavaila pamhaoki kaji pamli. Nawui leishimeikap chi naomayara marāsāsi na, avāva sāda, reverend sāda khaleiya, director sāda khaleiwui ringkaphā chi kali tangura. Zingram chi rāra, Bible na latlui, latluida Jishuna, I rāluishitra kajipa hi marāramchina. I rāluishitra kaji mangapatmana wo. Genesis to Revelation wui lungli Varena sārākahai katonga chi mangapatmana. Akhamangva, I rāluishitra, nali rāhokhuira, jihaida khaleipa chiva rāra. Nawui shimkhur. Chieina akhamangva, khani pheikar khanimang, ning ngateisa, awuili hanungsa. Ishāvā, ana hanunglu chi chi, nawui morei saikora horhaolu chi. Tangkhulva, gaharana preivali, nao phunglaga chigathaolu. Khamai theida khamaina chorāra sā chi. Naoda, ali ana khuikarā chi. Thākhameina, Varivarana ningkachāng hi iwui problem maningmana wo. I hi rālu chinara. Bible eina Tangkhulwui camp maning khangateipa va. Seihāva sāra iva mamilākmara. Fasting va sāra iwui wuklungva matharlākmara kaji iva eina. Varivarana Israelli kahāngva, nawui pāng chāmthālu, sivaolu. Pāng chamlu, wuklung tharlu chi, makaphā horhaolu chi, chi kakhalat na rālu, na yonhaira da ning ngateilu, china chi shap chi, Avā, I yonhaira, I rārāli, chi khalaoda nawui morei chi hungshi hailala, vat thāda churn sakra chi chi ungshungra. Tangkhul ngaleili matakhak kahaiya, singget khamathā rāda rāluishitra. I chi seihā sāi. Arui, ishi ETNBA wui, Women Department na thānlaga, Executive Secretary na katommilaga, Pastor ya kazanglaga, rāda khalei avā ngarā saikora seihā sāsa, achungya va chinawui shimkhur wanthei. Varivara, iwui nao kali zatdalei, i gahar kali zatdalei, i preiva kali zatdalei, aja zimikshova ithumli ngatangmilu da ning ngateisa, Tangkhul mashota haira, thenghaira. Zingrotna marar mara, government scheme na marar mara, highway unglala marar mara, khamangva Varivarali ishāvā da, iwui mirin chi khuirālaga, iwui problem maningla iwui mirinli khuirālaga, yaokahoma ina nathumna thānra, ina zangda ning ngateira. Mosesna Israelna yonkahai tharan a khi sādo? Varivara, Moseswui seihā kayākha thukkhala jiakha, hibing hi shimānnaki kaji sharukliva, remember, iwui ming hi kharing lairik eina khuishokmihaolu jida Moses offer chi, awui sacrifice chi. Israelnaobing shimānki kaji sharukliva, iwui ming hi kharing lairik eina khuishokmilu chiwui vāshungda a hi sacrifice sāda. Yaokahomabing ithum chi atam rāhaida. Awungabing pamdalei kahānglu, vāhānglu athumlila. Iwui ngalei, praja hi shimānki kajiliva awunga, Varivara, i hili lei, iwui morei kapheomida mapomarala. Nation worker la pai matheimana ili, kachiwui makhailākmana. NSCN akhava rātāshung matheimana. Achiva Naga Tangkhul ithum hi Varivarali humble sālaga iwui chowki malaihailaga, iwui sari malaihailaga, iwui necktie malaihailaga, Tangkhul katonga moreiwui vang pamsangki kaji atam haida. Chiwui vang mathuk chi chili kahona. Tharan Varivarana ningyāngngaikha, iwui chārana mitmira da hānga. Nawui cross ina khangtāmihaora da kayākha ringphākhala. Ithum laa kasā sā, laga laa hi ishi worship team na thānranu. Arui chang ithum makachāwui shimkhur vang, yaokahomabingna iwui yaonaobing vang seihā sāmisa. Laga ithum kachichā shimkhur vang seihā sāsa. Tangkhul ngalei hi, TNV hi ashi mathungsakmilu. Iwui eina haophokranu da Varivarali ithum seihā sārumngai. Nawui shimkhur, nawui mirin, nawui naongarā, yaokahomabing ithumna ithumwui ngalei, ithumwui yaonaobing vang seihā sāsa. 145. Khipālikha mayang ina vaomira, athumna thānra laga, ithum katonga mik pida Varivarali laa hi sālaga mass prayer sāsa. Conference hi khamasai eina mungla, Varivara nawui sokhami khuiphungda khaung sāsa. Saikora nganingkāsa. 145. Music chi khanem tāmihaolu, music. Piano mang. Chang. Haophokmihaolu. Music party heavy masānala, chang. 145. Shimānkahaibing, khipā longkhala, yanglu nali phākida rārāli. Nali huikida aja rārāli. Nali huikida aja rārā. Ali samphang khavai vang ngaronglu. Ali samphang khavai vang ngaronglu. Leikashi eina, chithāmi eina, nganālu nali aja holi. Leikashi eina, chithāmi eina. Leikashi eina, chithāmi eina. Leishida holi ili rālu. Leishida holi ili rālu. Shongfa nguihaida pākthuikahaibing. Shongfa nguihaida pākthuikahai. Ana ngaraili khi sāshimānra. Ana ngaraili khi sāshimānra. Ashee shokmida ngatangmihaira. Ashee shokmida ngatangmihai. Leishikhami chi mahāngra langma. Leishikhami chi na khalattawui mirin phaningyangsei ithum. Leikashi eina, chithāmi eina, nganālu nali aja holi. Leikashi eina, chithāmi eina, leishida holi, ili rā. Ameiwui lukhamashan phaninglu. Ameiwui lukhamashan phaninglu. Thingtungli nawui moreiwui vang thi. Thingtungli nawui vang eina thimikahaina da machuklu. Moreiwui vang thi. Ameina ngashitmikahai tuina. Ameina ngashitmikahai tui. Ngatangmida mathiluilākmara. Ngatangmida mathiluilākmara. Leikashi eina, chilkhami eina, nganālu nali, aja holi. Leikashi eina, chilkhami eina, leishida holi, ili khamashung pongli kharā zangmilu. Khamashung pongli kharā zangmilu. Apong chi khamong chi Jishulāka. Apong chi khamong chi Jishulāka. Jishu yaokahom khamashungana. Jishu yaokahom khamashunga. Khangazanna nathum rāzangmilu. Khangazanna nathum rāzangmilu. Leikashi eina, chilkhami eina, nganālu nali, aja holi. Leikashi eina, chilkhami eina, leishida holi, ili rālu. Saikora seihā sāsa, aring ayāva Varivarali hāngphatda posa, seihā sāsa. Lukhamash saikora nawui mangāli hāngsangda lei. ETNB li khaleiya Vareshiwui mirin hi Varivara nawui mangāli thamthingaira kho, nana chak khaleishida nganao kasā miyur hi athishurmanaira kho. Tharkhamatheng, sāshap pangshapa Varivara, ithumli khangachālo. Ya, iwui shimkhurla zanglaga, nali mangavapthei, nawui tui thengkahaiya ngalei ngasāhaira Varivara. Jonahwui yaokhamei thum, iwui manglā thā chi mayaosangtheithuwa. Jonahwui kashak kazā mamizā. Ithumwui yaonao manglā thaihaoda, lot khamarāna pemkhani, ilila kapheomilu. Yaokhamawui sāran chi sāshaphaili khamachonmilu da seihā kasāna Jishu. Proho ngachonmilu. Ya, Proho, na kayākha khanung, na chāda thai. Jerusalemwui vang chāra kathāda taira. Iwui Tangkhulwui vang Jishu chāra tāngasakhaira kho. Jishu ngasakhaira. Jishu. Jishu. Ya, Proho, ngasheinaye, ngasheinaye, iwui miyurwui kazāt, ngasheinaye. Ngasheinaye, Proho. Tāna thuira. Kazingramli khaleiya Avā. Kazingramli khaleiya Avā. Manipur kateonao ngaleili nao chichai sālu da kapangkakhuiya Tangkhul miyur. Nawui leikashila, nawui sokhamila malaiserhailaga, langkasoina kongluihaira, Babylon thāda kongluihaira. Jerusalemwui vang Jishuna chāra kathā thāda, Tangkhulwui vang Jishu chāra tāda lei kaji matheithuwa, iwui miyur. Ishāvā yaokahoma ithum, nawui kharinga tui chi mashungda maphāwui theithuwa, ithumli kapheomilu. Ithumwui naongarā mazatserhaira, Proho, nawui ngalei ram chohaira, Proho. O Proho, Jishu nali maishi ngasakhaira. Jishu nali chāra tāngasakhaiya Jerusalem kathā ngasāhaira. Ya, ithumli akhashi kapheomiluishitlu da seihā kasāna. Khangachei chi yaokahoma iwui eina haophokranu. Pheokhami chi ning khangatei iwui eina haophokranu, Proho, ringaya. Itianbiwui khangachei chi ithum rāda khaleibingwui eina haophokranu. Iram Lungreipangwui eina haophokranu, Shangchingwui eina haophokranu, Proho, nana khangachonmilu da seihā kasāna. Tānada pākthuihaira. Khamathā, yangda thuikhanā mang, khangashei mang, chap khangachā khon mang. Proho, ithumli kapheomilaga akhashi raimiluishitlu da ning khangateina. Ningshilāk haira. Ithum avāvali, Prohowui manglāna wuklungli shaksāmi kahai chi, shimpunglaga ram ngacheivairanu. Shimkhur ngacheivairanu. Katāvali pākthuihaida khaleiya manglā chila latunglaga, Prohowui akhon shādalaga, he mikumo, vaoda khalei hi nalina chi akhon shāda, Proho, katāva pākthuikahai chila hanunghaoranu. Nawui ngaleina, akashiva raimiluishitlu da ningkashi eina ngasoda ithum mirin kachikatna. Ithum katongana hamsangkahai wuklung hi Prohona khuikhami chi Tangkhul ngacheikhavai, nawui ming tekmateikhavai ngasāranu. Proho Jishu Khristawui mingli. Amen.